nyang 10 atau 20 thon nyang ka lalu, dan ék na bataih tanyoe mita raseuki untuk mangat glah taqadha seumayang nyan. Ya. Meunan mantong lé. Ya, jroh-jroh that pertanyaan. Peugah lé Syekh Ibnu Hajar, bak pendapat nyang lahé, pabila na watée nyang teutinggal seumayang geutanyoe nyang ka lalu, nyan payah pakék ubena watée untuk qadha seumayang nyan, illa ma la budda lahu, keucuali watée nyang meusti digunakan untuk pribadinya, seumpama cari nafkah untuk keluarganya, na ukuran cari nafkah, meunyoe hana geumita deuk untuk uroe nyan. Beurati ateueh nama ka na untuk pajoh uroe nyoe, nyan ata nyang jak mita leubeh hana geuqadha seumayang ka desya. Berarti kayém meunpeugah lôn, ureuëng nyang tinggai seumayang kon desya tinggai seumayang mantong. Duek-duek bak warong desya. Roh geujak pakék watée keunan. Nyang jeuet teuh toh ék, toh iék, pajoh bu, nyan jeuet. Jak mita raseuki untuk nyak na pajoh uroe nyoe. Ya, meuteun na ngon peue pajoh sibuleuen, nyan berarti man sibuleuen han jipakék watée laén. Desya. Tho peugah Syekh Ibnu Hajar dan geunukil lam kitab I'anatut Talibin. Di nyang ka u likot nyan payah pakék watée untuk nyang peunteng nyoe. Sama lagée ureuëng na utang geujak meuseudeukah. Nyan palak po utang po han? Palak ai. Keu lôn hai bayeue seudeukah item. Ya, meunan cit Allah Taala. Jak duek-duek keu hai bayeue, ka meunan. Ya, meutabeuet Quran, desya pakék watée untuk beuet Quran. Teuna taseumayang tinggai beureukat hana kata-kata, beuet Quran, nyan pakék watée keu beuet Quran, beuh. Pakék watée untuk beuet Quran nyan meumakai waktu haram. Man pahala Quran na cit geucéng ngon desya pakék watée tu. Tho meuteuga-teuga deh. Ya, jadi nyoe hati-hati ureuëng tinggai seumayang le that risiko, duek-duek han jeuet lé. Ka teubeuh watée, ya. Ya, meubeuet Quran desya, peulom teuduek-duek mantong. Peulom main chip. Walaupun ibi seudeukah inan. Ya, nyan ka brat lom. Tacok keusimpulan. Bunoe na dua boh poin. Tameubiet-biet bak nyang ka geujamin, artinya kon bak serius dalam geurak-geurik, bunoe lôn teuulang sigoe treuk. Ha? Peucit hatinya serius sekali, tapi dia tidak serius kepada yang tidak dijamin, yaitu syurga Allah, selamat iman, dan ridha-Nya. Nyan tanda meunyoe lagée nyan ka buta mata até. Bila geutanyoe ingin bertaubat, jangan lagi terlalu serius di sana. Cari rezeki, silakan. Bék sampai sehingga geukheun lé Allah Taala, roh meubiet-biet bak hana biet. Ha? Bak tanyoe uroe nyoe ka meubalek, meubiet-biet bak hana biet. Meu'en bola, keu hana biet nyan. Kon ka buet biet-biet, bukti jih jeuet peungeuet-peungeuet kiper. Teukira buet biet-biet ka han jeuet sulet. Adu penalti, tasipak uneuen, takacak ui. Nyan seubeutôi jih dusta nyan, membohongi kiper. Tapi pakon hana desya, karena kan buet biet-biet permainan. Tapi pakon biet-biet, presiden turun lapangan, bak buet hana biet-biet. Ya, bék sampai tanyoe lagée nyan tipe meubiet-biet bak hana biet. Bak meu'en seukak, ka biet-biet. Ka lucu, ya. Ya. Jadi, pat tameubiet, bak nyang geuyue meubiet. Bék that biet-biet, bak nyang ka Allah jamin. Mita silakan, tapi hatinya santai saja. Arih nafsaka anit tadbir geusambong. Santailah dirimu untuk mengatur-ngatur Tuhan. Nyang gohlom geujamin nyan cuek ija pinggang, usaha sekuat tenaga, nyang laén pulang bak Allah seraya berusaha semampu kita. Nyan, hati bék that biet-biet. Nyang keudua, meudoalah bak urusan-urusan nyang peureulée tameudoa. Bék jeuet keu putôh asa ngon hana geukabulkan doa, karena Allah ka geumeujanji, asai meudoa geukabulkan. Tapi geujamin untuk pilihannya bukan di pilihan kita, untuk waktu yang telah ditentukannya bukan untuk waktu kita. Nyang doa teutap makbul. Hana geujok ata nyan, geujok lam beuntuk laén, ladôm dalam beuntuk keuampunan, ladôm kon di donya, tapi di akhirat. Enteuk geujok di akhirat leubeh beurharga daripada peumberian di donya nyang fana. Ta akhirat aman dan seulamanya abadi jeuet tanikmati. Maka terus-menerus dalam berdoa, hai kayém tameudoa lagée pertanyaan Pak Geuchik bunoe, nyan tanda geutanyoe sedang selalu mengeluh kepada-Nya. Kon hanya nyak geuteurimong, hana geuteurimong bék geuh. Yang pasti lôn ka lôn gunakan Allah tempat aku mengeluh. Dan ibadah dengan doa itu biasanya lebih simban tanyoe até teuh, karena bak watée nyan kita sedang perlu Allah. Beda dengan tameuzikir. Karena tameuzikir kadang-kadang hanya lisan mengucapkan, hati belum tentu terpaut ingin kepada Allah. Doa mukhul ibadah, doa utak ibadat. Hana peue kecewa dengan hana makbul, yang jelas itu ibadat. Dan mudah-mudahan setelah taibadat, doa juga makbul. Mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureuëng nyang Allah peurôh dalam hidayah, tameubiet-biet bak Allah ya yue meubiet-biet, bék lengah geutanyoe laloe bak nyang hana biet, meusigoe ngon droe teuh habéh. Maté tanyoe, peue nyang tanyoe meubiet nyan mandum tinggai. Imeusunoh-sunoh lé aneuëk teuh peue nyang tanyoe mita, nyang geutanyong tanyoe singoh, nyang nikmati aneuëk. Nyang geulakée tanggong jaweueb tanyoe lam kubu, nyang nikmati peurumoh. Keupeue tajak meubiet bak nyang gob nikmati? Mita ala kadar untuk mampu, oh ingin neumita leubeh untuk neumeuseudeukah, neusumbang, silakan, itu juga ibadat. Tapi kalau tidak didapati, kita punya kesempatan ibadah di lain cara. Bék tajak karat ibadah nyoe, tinggai ibadah laén. Semoga geutanyoe mampu tamenet boh keu lôn dan kepada jamaah sekalian. Karena mandum tanyoe hamba Allah nyang na kekurangan. Wallahu alam. Noe mantong.